jaa , ma saan hakkama , ma saan hakkama . jaa , muidugi , mehed on nagu umbrohvi , sa pead igal pool hakkama , kasvavad , igal pool teevad , mis tahavad . kui midagi on , siis helistaks . jaa , ma helistan kindlasti , ära muretse . sina ei helista talle , lubad ? sa ei riku tema puhkust praegu sellega ära , et sa hakkad talle helistama iga pisikese asja pärast , selge ? jah .